À travers les régions de France. Ceci est un enregistrement LibriVox. Tous nos enregistrements appartiennent au domaine public. Pour vous renseigner à notre sujet ou pour participer, rendez-vous sur LibriVox.org. Enregistré par Christiane Johann. À travers les régions de France, par Georges-François Renard. Section 19. La Bretagne. Un dur éperon de granit que l'Europe enfonce au flanc de l'océan Atlantique. Le royaume du vent, de la brume, du gris, du rêve. L'éternel champ de bataille de la terre et de la mer. À gauche et à droite d'une longue et basse arête montagneuse qui fait l'épine dorsale du pays, le ruissellement désordonné des vagues, l'assaut de la marée qui monte çà et là de 17 mètres et repousse devant elle des rivières jaunes et encaissées, des roches déchiquetées, crevassées, des pierres sonnantes comme au Guildo ou branlantes comme à Ploumana, des phares où l'on pénètre hissés par une corde, des blocs sombres qui sont des prisons ou des forteresses, des golfes tumultueux qui s'appellent enfers de Plogoff et baies des trépassés, des plages mouvantes où disparaissent enlisés des hommes comme autour du Mont-Saint-Michel, ou une ville entière comme celle d'Is, des îles arrachées au continent et aussi nombreuses que les jours de l'année dans le Morbihan, ou bien blanches d'écume, barrées de récifs comme Bréa, Saint, Ouessant. N'est-ce pas celle-ci qui a mérité ce surnom, l'île d'épouvante, et ce dicton terrible, qui voit Ouessant, voit son sang. La côte que bat incessamment la houle verte, venant tout droit d'Amérique, la côte d'émeraude, comme on l'a nommée, est bordée de chapelles consacrées à quelque Notre-Dame protectrice, de clochers dentelés, qui servent de point de repère aux matelots, de calvaires, d'ossuaires, de cimetières, où, sur les tombes vides, se répète cette funèbre litanie de la mort. Yann, Alain ou Yves, perdus en mer. Marins de l'État, pêcheurs de morues, de sardines, de homards, sont la proie de la gueuse, qui les attire et les emporte, qui les nourrit et les dévore. Et pourtant, c'est sur la côte que la vie bretonne bat son plein. Là se sont bâties des villes actives, populeuses, remuantes, Saint-Malo, à l'étroit sur son rocher, qui fut un nid de corsaires endiablés, tels que Surcouf. Paimpol, dont la flottille paie chaque année son tribut au brouillard meurtrier d'Islande. Brest, la guerrière, sentinelle avancée de la France, qui pourrait bien devenir un jour une grande place de commerce, et la première escale des paquebots touchant notre vieux monde. Lorient, une guerrière encore, mais moins bien armée, moins bien campée, en danger d'être mise à la retraite, comme les vieux cuirassés désaffectés qui finissent leur carrière dans la tranquillité des bassins fermés. Puis cette côte sauvage a des sourires. Léchée par le grand courant d'eau chaude qui part des tropiques, elle jouit d'un climat tiède autant qu'humide. Elle n'est pas seulement enguirlandée par la verte chevelure des goémons, elle se fleurit de magnolias et de fuchsias, qui poussent en pleine terre, pourvu qu'on les tienne à l'abri des fureurs du vent. Elle peut montrer, à Roscoff, un figuier géant, dont les fruits mûrissent comme en Provence. Elle a des criques charmantes, encadrées dans des rocs de porphyre roux, des plages de sable fin et doré, où hôtels et maisons de plaisance ont surgi du sol et prospèrent comme les camélias et les fleurs de luxe. Paramé, Dinard, Saint-Lunaire, Saint-Briac, Perros-Guirec, Douarnenez, le Pornichet, autant de noms familiers aux oreilles des citadins en quête de villégiatures élégantes ou toniques. Cette Bretagne-là, c'est la Bretagne moderne, celle sur qui passe le souffle des idées et des mœurs nouvelles. Ses habitants ont voyagé, ils connaissent et fréquentent des étrangers. Brest, au temps de la Révolution, était déjà une ville française de langue et de cœur en un pays qui parlait et pensait breton. Aujourd'hui, autour de la contrée restée monarchique à l'intérieur, les villes et bourgs maritimes mettent une frange républicaine. J'ai eu la joyeuse surprise un jour d'être traité de chouan dans une de ces bourgades parce que je ne célébrais pas avec assez d'enthousiasme la première victoire électorale remportée par un candidat presque radical. Mais il existe,
une autre Bretagne, une Bretagne bretonnante, engourdie, endormie, repliée sur elle-même, demi-close comme les lits de ces paysans. De vastes landes, hérissées d'ajoncs, de houx, de genêts, de bruyères, s'y étendent à perte de vue. Dans de maigres herbages pâturent de petites vaches noires et blanches. Des pommiers rabougris, courbés, s'accroupissent sur un champ de sarrasin. Des pins, des chênes ou des ormes étêtés accompagnent des chemins creux, raboteux ou boueux, enfouis entre deux levées de terre. Des croix de pierre s'élèvent à chaque carrefour. Des chaumières couronnées d'iris se pelotonnent au pied de quelques rochers de schiste ou de granit. Des bourgs, tout de guingois, se serrent autour de quelque petite église qui semble s'affaisser. Des rues entières, comme celle de Vitré ou celle de Jezrual à Dinan, gardent leur physionomie Moyen-Âge. Par endroits, un moulin à vent, une gentilhommière à tourelles, un château en ruine comme à Tonquédec, ou superbement restauré comme à Josselin, se détachent sur l'horizon grisâtre. À Dolmen, un menhir se dresse mystérieux, énigmatique, au milieu d'un champ. Parfois, comme à Carnac, c'est, rangé en ligne, tout un bataillon de pierres debout, dont l'aspect vous reporte aux premiers âges de l'humanité. Tout renforce cette impression d'un passé lointain qui se survit. Dans les maisons, vraies arches de Noé, vivent pêle-mêle bêtes et gens. Les hommes, avec leurs chapeaux ronds à rubans de velours et à boucles d'argent, accrochés sous le menton, avec leurs gilets brodés des jours de fête. Les femmes, avec leurs tabliers de soie changeante, avec leurs coiffes qui varient de village à village et qui dessinent tantôt une voile de bateau, tantôt un coquillage ou un papillon, ont l'air de venir du fond des siècles. Et les bonnets des bigoudaines de Pont-l'Abbé racontent des choses si anciennes que les érudits disputent encore sur leur signification. Aussi vivent les korrigans et les poulpiquets, les contes de fées et les histoires de revenants, les fontaines enchantées et les sortilèges, la croyance aveugle en la parole de monsieur le recteur, les pardons où font rage à l'envi l'alcool et les cantiques, l'orgue et l'aigre biniou, les saints guérisseurs tels des médecins spécialistes qui délivrent du mal de dents ou du mal de genoux, en qui les filles piquent des épingles pour avoir un mari dans l'année, à qui l'on mène parfois les vaches pour les préserver de la fièvre et de l'enflure. Ça et là se maintiennent de grandes foires au bétail, comme à Landivisiau, d'antiques industries comme celle des marais salants près de Guérande, des faïences à Quimper, des toiles à Landerneau et à Rennes, la morne capitale de ce pays béni de la Morlante. À Cancale, l'élevage des huîtres, à Douarnenez ou à Lorient, la mise en boîte des sardines durent avec des à-coups bruyants. Quiconque a passé une nuit à Morlaix se souvient d'y avoir été réveillé par le clic-clac matinal que font les sabots des ouvriers et ouvrières se rendant au travail. Mais le broyeur de lin devient un être fossile, embaumé dans d'aimables pages de Renan. Les machines et la lumière électrique ont fait leur apparition derrière les chemins de fer. Les phosphates transforment en terrain fertile les nielles sablonneuses. Les légumes de Roscoff traversent la Manche et figurent avec honneur sur les marchés anglais. Un développement s'ébauche ainsi sous l'apparente immobilité. Mais point de contrée où l'on puisse moins s'abstraire de l'histoire. Les Celtes sont présents partout, et même des populations inconnues, plus reculées encore dans la nuit des temps. Merlin et Viviane, Tristan et Iseut hantent les forêts et les plages. Saint-Michel du Péril et le combat des 30 font revivre les grandeurs de l'Église et les épopées féodales. Les Rohan arborent leur fière devise. Roi ne puis, prince ne daigne, Rohan suit. Pendant longtemps, sa situation isole la Bretagne. Mais Clisson et Du Guesclin, pourfendeurs des Anglais et des grandes compagnies, sont déjà plus qu'à demi français. Et bientôt, la duchesse Anne, 2 fois reine de France, apporte en dot au royaume, dans les plis de son manteau fourré d'hermine, le beau duché dont elle est l'héritière. Il s'en faut toutefois que la province perde son esprit particulariste. Elle conserve sa langue avec ses 4 dialectes.
Elle voit sous Louis XIV des révoltes et des pendaisons de paysans dont madame de Sévigné, retirée en son château des Rochers, parle avec une aristocratique légèreté. Le Parlement de Rennes, à la veille de la Révolution, prodigue remontrances et résistances. La Chalotais lance de là son pamphlet contre les jésuites, qu'il écrit dans sa prison avec un cure-dent. Et, quand la grande tempête sociale éclate, la chouannerie, la lutte impitoyable des Blancs et des Bleus, le débarquement des émigrés dans la presqu'île de Quiberon, montrent à quel point y sont vivaces les traditions et la peur du nouveau. Au XIXe siècle, elle demeure la terre du soleil qui se couche, de la monarchie qui se meurt, du catholicisme qui décline, d'un monde qui s'éteint. Elle a ainsi la séduction automnale et crépusculaire des choses qui vont finir. Aux romantiques, avides de se dépayser dans le temps et l'espace, elle apparut comme une charmeuse mélancolique, et je ne sache pas de pays qui depuis lors ait été exploré, chanté, décrit, mis en romans et en tableaux avec autant de prédilection. Ce ne sont pas seulement ses enfants qui la popularisent. Chateaubriand, le grand et orageux ennuyé, Lamennais, le démocrate, qui va du pape au peuple, Renan, le Montaigne du XIXe siècle, Brizeux, le délicat poète des amours idylliques, et de nos jours, Le Braz, les Corbières, Géniaux, Marc Helder, Yves Lefebvre, le vaillant créateur de la pensée bretonne, Gustave Geffroy, surtout, qui a élevé un pieux monument à la gloire d'une patrie où il a oublié de naître. Mais une foule de romanciers, qui ne sont ni ses fils, ni les fils de ses fils, l'ont célébré avec une égale ardeur, à commencer par Balzac et Paul Féval, à continuer par Sandeau, Feuillet, Victor Hugo et Loti. Elle n'a pas seulement ses musiciens comme Victor Massé, elle en a trouvé d'autres comme Burgaud du Coudray et Lalo, pour recueillir et orchestrer ses naïves et tristes chansons. Elle n'a pas seulement ses peintres comme Yann d'Argent, elle en a trouvé une foule d'autres comme Simon, Dauchet ou Cotet, pour reproduire ses processions flagellées par le vent du large, ses falaises tragiques, ses usages et ses costumes surannés. Encore ne puis-je que mentionner ceux qui, dans un domaine ou dans un autre, ont prouvé qu'elle est une mère féconde de rejetons qui ne se ressemblent pas. Il est pourtant curieux de noter qu'elle a donné naissance à Jules Suisse, dit Simon, comme à Waldeck-Rousseau et à Gustave Hervé, au docteur Laennec et au savant positiviste Le Tourneau, comme au catholique général Trochu ou au barde royaliste Botrel. On voit que, si les cloches de la ville d'Is sonnent toujours leur glas sous les flots qui l'ont englouti, l'appel de la vie, là comme ailleurs, retentit aussi au cœur des générations qui se succèdent. Fin de la section 19.